di ruang printer. Mohon jangan ditumpuk supaya meminimalisir adanya kesalahan dalam penindakan. Terima kasih.